É kuma pessoal, nhos ser bem-vindo ali nesse canal, nhos bata entra logo, ta deixa gosto, também ta comenta, inscreve na canal se ainda ka inscrito, partilha pa mais alguém bem sabe de novidade que nu traze nhos li hoje, exatamente. E pa começa, nhos sabe quem é que sa ta canta Funaná? MC Tranka Fulha. Quem diria? Certamente é um surpresa pa nhos odja-l nes género musical, mas é fazel e a convite de Tony de Frank e poi se voz nes ritmo cabo-verdiano na tema Só Pode Ser Amor. Deixa nhos li um trecho e nhos sa flan ki nota nhos ta da-l di 0 a 10. Nhos deixa na comentário. Tony de Frank é um artista que sempre ta acompanha e ta admira-l na estilo cabo-verdiano, funaná. E tem dado seu contributo nesse gênero musical e para mim ele é uma referência a hora que assunto é funaná. Nhos fica com um cheirinho de Só Pode Ser Amor. Pega na mão, cuida de mim, boa mão com jeito. Se busca nos coração, de nós dois só pode ser amor. Pega na mão, cuida de mim. Gosto pessoal, eu trazer um artista que na passado faz um hit que fazia seu badja. Certamente, tenho certeza, mas os badja essa música ali. Só se, mas sabe que vou. Ah, Black G. Black G está de volta com um novo tema que também com o nome de Alegria. Alegria in my life. E a música você sabe, tá um clima de dança e sente bem. Então é proposta de Black G. Eu sacuta um cheirinho. É que a crepa que puta vê entra casa que bucha del. Cumprido sabe mas é fração copo um tem que te dar. Hoje é tudo pago peli. Quem é também que tem novo videoclipe que circula é Mário Lúcio. E tem um tema Missó, uma proposta interessante que tá falando para nós contempla as pessoas. Exatamente, solidão. Às vezes tá falando é que é bom, mas é bom não estar só do que mal acompanhado. Também é melhor não refletir, não sentir bem com nós mesmos para não poder estar em grupo ou para não dar o outro. Você entende? Então não pode soma hora que dentro de nós está direito, tá? Então aquilo que é a ideia que está por trás dessa música, Missó, tema que está fazendo parte de álbum Migrantes, de Mário Lúcio. Esse videoclipe foi gravado na Tarrafal de Santiago, terra de Mário Lúcio. Nós checa um cheirinho. Sim. Missó, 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 missó. Quem é que também se mostra que está para brincar nesse mundo de música é SOS Much, que traz o tema Minha Religião. Um tema interessante em termos de composição, ao estilo de SOS Much, você entende? Essa afirma cada vez mais nessa nova tendência musical que está circulando ali para Cabo Verde e que se inspira também outros maltas a entrar e a fazer esse gênero musical. SOS Much trazendo essa proposta, Minha Religião. Videoclipe bem interessante. Eu só ia um cheirinho. Depois nós pode apanhar no canal de Feia TV. E pessoal, aquela novidade crioula que nos trazemos ali hoje. Então espero que vocês gostem, já sabe qual é. Que nos força sempre no comentário, é sempre bem-vindo. E também nos partilha para mais alguém bem descobrir artistas que nos trazem ali hoje. Nos chega no próximo One Love.